Ki te kapa haka iaianei, a tērā tau, ka hoki anō te rōpū Manutaki ki te pāpā, ki te papa tātāwhāinga o Te Matatini. Kāre rātou i whai wāhi atu ki te Matatini whakamutunga i tū ki Rotorua, me te aha, koirā te wā tuatahi i tamō ai te kapa i Te Matatini mai rā anō i te tīmatanga o te whakataetae i te tau 72. Kia ahatia, kua ako rātou, kua oho rātou, ināianei e takahi ara hou ana rātou, e kake ake anō ai rātou ki te taumata. Ngā taukeokeonga a te rōpū Manutaki. Ko rātou tētahi o ngā kapa mātāmua e rua o Te Matatini kua tū ki ngā whakataetae katoa, ēngari, i te tau 2012 i hinga te kapa nō Hoani Waititi Marae, he akoranga nui mā te katoa. Ko kotahi tau ināianei, I tū te ringa, i waimarie mātou i roto i ngā ā-rohe, a kāti, ko 12 marama mātou e tatari ana kia hoki anō ki runga i te papa whakatūwāwā o Te Matatini. Kua whakahoungia te kapa, mai i te kaiako ki ngā kaihaka. Mai te tau 72, tēnei kapa haka e mahi ana i ana mahi, ehara i te mea poroa te upoko ko ngā roa katoa te rōpū, engari kua kite nei au, Inā te mana nui i kawe e tō mātou pāpā. Me taku māharahara pāhikare, kua roa tana mahi ana mahi katahi a ia ka whiu i te pōro. Tekau noa iho pea ngā pou o te kapa, he mea hono ki te tira hou nei. Huri te ao, huri te haka, huri te kapa haka, pū te ruhaha o te rangatai, E ētahi tāma ka riro mā taku tama ahau e tohutohu, me pēnei, me pēnā. Hea tērā? Oh, ētahi tāma. Kāre anō au kia tū ki tēnei, ki tēnei atamira, um, me, me, me whai wāhi ka tika ki ērā ko tū kē, me ō rātou kōrero mātauranga tuku iho ki a tātou ngā, ngā, ngā rangatahi o tēnei rōpū, te mea kāre anō mātou kia tū ki taua taumata. Taku whakapae mai te hunga 40 kei konei, āhua 10 pea ngā tāngata kua tū i runga i te atamira matatini nei. I kapo rātou i tētahi o ngā tūranga e toru mō te rohe o Tāmaki Makaurau i tēnei tau, he nui tonu ngā whakahere. Te mea nui, kia haere tonu, ahakoa ngā piki, ehara i te mahi ngāwari. Kei pae tawhiti te ara e whai ana, ahakoa ko te Matatini te pae tata. He pakanga tēnei nō reira, koira taku kōrero ki ngā toa me, me upoko pakaru. E tū ana tātou ki te mura o te ahi. Pakanga ana ki ngā kapa toa o te motu. Noa i rā ngā ngā whiwhinga kua ekengia e ērā rōpū i ngā tau, ā, koirā te taumata hei whai, ki te kore, me ango, me anga ki tua o tērā taumata. Orini Tipene-Leach, Te Karere.